Ok, tam sim no na, tam sim no los qhia txog vib thi na kam peb lub Facebook yom, peb lub Facebook na nws ua li muaj qhov tias Facebook nws yuav raug, nws yuav xa maj siv tsis tau lawm yom, siv tsis tau lawm. Tab sis ua ntej ntawd yog leej twg lub Facebook tsis muaj tsab qhob qhuam thiab tias nws tawm los los yog lawv xa tsab qhob qhuam tuaj rau peb yom, ces yog li ntawd peb mus nkag hauv Facebook saib seb nws ho zoo li cas na yom. Ok, ces peb los rau Facebook na. Thaum koj nkag los tau li no lawm ces peb los rau ntawm lub pum, peb lub pum ntawm no na. Nkag qhov no na. Ok, thaum los rau ntawm no lawm ces peb lwaj los mus na, lwaj los mus. Ces nkag los nkag rau การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ntawm no na. Nkag qhov no na. Thaum peb nkag los tau ntawm no lawm ces peb rov qab los rau ntawm การตั้งค่า qhov no na, peb los rau ntawm การตั้งค่า qhov no na, ces peb pem taum rau na. Thaum los txog nab ntawm no lawm no ces peb lwaj los hauv qab no yom, peb lwaj los hauv qab no na. Ces peb los taum qhov no na, การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ no na yom, peb nkag los qhov no. Thaum peb nkag los rau ntawm qhov no lawm no ces peb nkag los rau kab xub thawj kiag saum no xwb na. การตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยสำคัญของคุณ no yom, ces peb nkag pais. Nkag pais. Ok, yog tias leej twg lub Facebook nws muaj ปัญหา เตือน li no na, เตือน li no ces tsis ntev xwb ces thaj Facebook lawv yuav block tawm lawm, yuav block tawm, yuav tsis xav mas yuav siv laib na. Koj muaj lub ปัญหา เตือน li qhov no, เตือน li no, เตือน li kab qab no yom. Ces ประมาณ li 15 hnub ua ntej lawv xa ib tsab qhob qhuam tuaj rau koj ประมาณ 15 hnub no ces lawv yuav muab block tawm na. Ces peb tus Facebook peb tsis xav mas yuav siv tau lawm. Yog li ntawd peb yuav mus แก้ไข cas yom? Ua ntej ntawd peb mus taum rau qhov kab thib ib no. Nkag mus แก้ไข li no saib zoo cas. Ok, thaum los txog ขั้นตอน li no yom, txog ขั้นตอน li no yom, txog ขั้นตอน li no lawm yom, piv xam tias pas tab peb nkag yom, ces peb los nkag qhov ntawm no na, los nkag ntawm การแก้ไขเดี๋ยวนี้ no yom, peb แก้ไข kiag. Ces peb pem เปิด rau no na, เปิด rau no yom, เปิด rau no ces peb pais rau ntawm ko ถัดไป yom, ถัดไป ces เรียบร้อย yom. Ces saib saib lawv tso qhob qhuam seb no los saib tias คุณได้เปิดการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบ เราจะส่งการแจ้งเตือน Ok, ces peb nkag mus saib. Ces tsis laib li. Ok, thaum laib na yom, laib ขั้นตอนที่ ib no yom, ขั้นตอนที่ ob kuj tau yom. Ces nws yuav muaj lub หมายเตือน, lub หมายเตือน tias kab ntsuab ntsuab li no yom, los yog หมายถึง yom. Ces muaj no tshuav ขั้นตอนสุดท้าย yom, ขั้นตอนสุดท้าย เปิดใช้งานการยืนยันตัว yom. Ces peb nkag mus qhov no kiag na, peb nkag mus qhov no, tiv mus qhov no. Nkag เกี่ยวกับ kom lawv xoo รหัส tuaj rau peb tso xav. Ces nkag qhov ntawm no yom, ใช้การยืนยันตัวตนแบบขั้นสูง Ces peb เปิด kom lawv xa รหัส nkag hauv qhob qhuam tuaj rau peb xwb xav yom. Ok, lawv xa รหัส tuaj yom. Ces peb mus pom tus รหัส no rau xwb na. Ok, ces tam sim no ces tau lawm, tau ces peb pais tiv qhov no lawm. Ces npaj no peb mus saib, peb mus saib, peb rov qab mus nkag saum no saib puas tau na. Ok, ces nws xav mas tau li no xwb na. Ces tiav li no lawm ces thaj Facebook lawv tsis xam maj yuav block tau peb vim rau qhov tias peb loo thaj npias lawm na yom. Ok, video daim video no los cov li no xwb, ua tsaug ntau rau nej cov saib thiab cov tiv tam yom. Thov pab tiv tam pab subscribe kuv, daim video tom pais nej thiaj yuav pom ua ntej na. Ua tsaug ntau.